Mandinibulise Matholo Nyongande kukudlelana. Namhlanje ndifuna uniphathele isihloko esingaqhelekanga sodyakalashe kunye nomvolo. Endikholelwa into yokokuba ookhokho bethu baprofeta obubomi sibuphilayo namhlanje babuprofeta ngokusenzela intsomi ezasingazazi uba zithetha ukuthini ngela xesha lokhula kwethu. Kodwa ngokuqaqhelekisa ezaa zinto zazisenziwa ngoodyakalashe nomvolo sithelekise nobomi esibuphilayo, siyayibona mosikuba hayi mani ookhokho babeprofeta into yokuba kuseza ii-politicians ezizawuba ngamaxoki, kuseza abantu be-African spirituality, abantu benkolo kantu abaza kuba ngamaxoki. Yaprofetwa le nto yenzeka nayo namhlanje. Jonga udyakalashe bahleli kunye nomvolo endlini balambile bobabili. Aphume udyakalashe jile nemva kwethu kanti ufihle ibhekile yamaxewu, asele abuye ezohlala ngaphakathi endlini abike indlala kunye nomvolo. Uyenze ephindaphinda le nto udyakalashe de kanti kufika imfene yaxa izama uwasela namaxewu yawagila achithakala. Uphuma kadyakalashe xa efika amaxewu ephindakele uyalwa kwa utawushit ubana sibani machitha amaxewu wamapha. Abuze umvolo, hayibo ratyaki kunamaxewu asemva kwendlu nakanti. Namhlanje abantu bakuthi babika indlala kunye nabantu abalambe nyani, babebona benendlela zokutya bengafuni ukwabelana nabantu abalambe nyani. Babika indlala kunye nabantu abalambe nyani, bangabaqhekezeli abantu abalambe nyani. Kodwa xa ujonga ngokwempontlalo yookhokho bethu, ihlwempu belinakekelwa. Uzawunika inkomo, kuthiwe inkomo yenqoma, unikwe inkukhu, unikwe ihagu, unikwe ibhokhwe, unikwe igusha. Zonke ezi zinto ziza kuwe zingamathokazi. Uncediswe ukuzikhulisa, zimithiswe zizale, zabe zizele, zizalela wena. Xa zizalo kwesibini uyazigodusa kunye nenzala yesibini, ushiyeka wena naya nzala yokuqala, ibe sisibalo sobomi bakho eso. Kodwa namhlanje ayenzeki loo nto. Ngoku sesisithi sifuna ukubuyela kwantu, sixolele ukuthatha iminikelo siyokuyidlalela ecaweni, kutyela icawe. Ummelwane umshiya lambile, umntana womntakwenu umshiya lambile, umntana kadadewenu akakwazi ukugqibezela imfundo, unayo imali kulomncedisa ngayo ogqibezela imfundo. Kodwa uxolele uyothenga imfikelelo ngaloo mali ecaweni. Siphila kwixesha lodyakalashe nomvolo. Jonga xa udyakalashe ehleli kunye nomvolo belambile, eze nexebo udyakalashe into yokuba no mani silamba njani kodwa nanga amagqabi emithi, masithathe namagqabi emithi siwatye. Umvolo wakhe amagqabi akhelelele, udyakalashe awakhe amagqabi. Kodwa kula magqabi awakhetheyo udyakalashe ngaphakathi ufihla ifruthi. Ngexesha tyayo udyakalashe utya ifruthi ayombathise ngamagqabi. Umvolo uyambona uba udyakalashe utya amagqabi le njengoba naye yena mvolo esitya amagqabi. Udyakulu udyakalashe athi umvolo utya amagqabi, nam utya amagqabi, umvolo utya amagqabi, nam nditya amagqabi, umvolo utya amagqabi, nam nditya amagqabi. Uyakulu udyakalashe wombela ingoma ethi umvolo utya amagqabi, nam nditya amagqabi. Kodwa yena udyakalashe akatyi magqabi, utya ifruthi ayifihle ngamagqabi.
Christians zithi abelungu masingabafuni kodwa zinikwa imali ngabelungu into yokokuba mazizogaya ivoti futhi thina sivotela abantu abamnyama kuba singabafuni abelungu kanti aba bantu bamnyama sibavotelayo imali bayinikwe ngabelungu ifane nqona lapha kwinkolokantu njengoku bazawuthi abantu besapotwa ngabelungu ufumanise uba eli bandla linikwa imali ngabelungu lo mntu kunikwa imali ngabelungu uthi iBhayibhile akayifuni mayigoduke iBhayibhile aliyifuni mna anandidibanisa naBhayibhile kodwa iBhayibhile yeza nabelungu aba belungu bazisa iBhayibhile yabathanda bakunika imali iiprojekthi zakho zifandwa ngaba belungu babezise iBhayibhile uthi kubantu bakuni wena unandidibanisa neBhayibhile dyakalasha onenkolo udyakalasha onkolo oneepasitala ezi-100 ipolitics kwakunye nenkolokantu zilidwa ngoodyakalasha abankone abaneepasitala ezi-100 nithanda belungu nifundisa abantu baba bangabathanda belungu lo gama nina nibathanda abelungu why singafike sakunkolo nabelungu sibathande xa sisonke sizazi babelungu siyabathanda siyavana nabo bangabantu yakwethu nifuna uvana nabo ekhusini nide nicula ingoma ethi umhlaba mawubuyele ezandleni zabantu uzawubuyela njani umhlaba ezandleni zabantu kodwa ekhusini nitya nabelungu abathatha umhlaba ebantwini izawuphothuswa ngubani iBhayibhile xa ababelungu babezise iBhayibhile ingabo abafanda iiprojekthi zenu nina zi-leader ze-African Spirituality iphi nyani udyakalashe nomvolo jonga udyakalashe apha ndisikaphukisa khona andimfuni udyakalashe udyakalashe uxola cela uxola andimfuni udyakalashe maybe ndithanda umvolo wayelungile kodwa ke ingxaki yakhe wayelunge sisigele kuba wayengadabhadle jonga ngesixesha udyakalashe achaphe igazi umane nkwila alume phakathi kwemilenze abuye ahlafule uyabuza umvolo uba utya ntoni nentangam uthi udyakalashe nditya amatyhalaham ndidinga kunyamezela indlala ngoku ndityapha kumngoku akubaphinde alume ahlafune umvolo yena ngokudenge bakhe uziluma nyani ematyhalarheni athi hayi ngokubuhlungu mfondini wenza njani wena uthi udyakalashe indoda iyanyamezela xa indoda anyamezela akubaphinde alume udyakalashe kanti udyakalashe eluma ephindaphinda njena uminxwe ityakanele gusha udyakalashe utyityakalela gusha akatyimatyhalarha wakhe utyityakalela gusha akatyimatyhalarha kodwa uthi kumvolo makatya amatyhalarha umntu uyinkokeli yenkolo kantu uthi ubhalile egeyithini kwiprojekthi yakhe andifuni iBhayibhile apha kodwa unyana wakhe oyinkulu yakhe uzeka intombi esindisiweyo ephatha iBhayibhile ekholelwa kwiBhayibhile engakholelwayo kumasiko nezithethe akamgxothi unyana nentombi athi hambani apha kwam endlini uphekelwa yile ntombi isindisiweyo xa ephuma phandle abambele ezinqeni athi andinanto indidibanisa neBhayibhile ufuna izidenge zilwe neBhayibhile thula ndiziphinde ndithethe ingakanani le video na 10 minutes ndithule soze ndiphinde ndive mna kodwa mhla ndabhubha nakuzicinge into ndizithethayo kuba kakade isiprofeto kwasona isiprofeto ayingo-cut and paste bantu bakuthi isiprofeto ayingo-cut and paste kuthi thina bantu bemveli isiprofeto yinto ethethwayo ingekenzeki ingekazi ukwenzeka ithi mhla yenzeka kuthiwe
yatsho into kabani yathi kuza kuba nje, okanye abanye bade bathi ingathi izinto ezazithethwa ngubani ziyasondela kule nto siyibonayo njengele mabali ndiwenzayo ngoku ezintsomi ndithetha ngazo. Yintoni yayibangela into yokokuba okhokho basilumkise ngengqondo kadyakalashe, babesibonisa into yoba kuseza abantu abaza kuba nengqondo ezifana nqwatotse neengqondo zikadyakalashe. Kuseza abantu abaza kuba nengqondo ezifana nqwatotse neengqondo zikadyakalashe. Xa nikholelwa kwisintu, kutheni ningabuyeli kwintlalontle? Intlalontle ke kulapho ubutyebi bekusabelana abantu belali ngabo, beningathathi ubutyebi niyobugalela ecaweni. Kukhulikawe yomntu omnye, kukhulikawe endaweni yento yokokuba kukhulilani. Inkolo kantu ngokwenkolelo yethu thina abantu abamnyama yimontlalo, ayikokuya caweni kuto kuyokhonzwa ukamata. Asinayo into ekukukhonzwa kukamdala thina, sinemontlalo. Ujonga ummelwane uhlupheke kangakanani, umncede. Jonga phaa nge-80s thina bebethanda ukuya ezidolophini, ndabenzenza umzekelo ngeKapa. Xa usuke eKapa usiza ezilalini, ubunikelwa iibhotile zebranti neenkukhu zibe ninzi, uxelelwe kokwenu uba zenza bamelwane zezinto mntanam. Xa ufika phano ukhuphe zabranti ziya kootata bangabamelwane. Sorry, ezaa nkukhu zityiwa ngabamelwane. Ifana naxa usuke ezilalini usiya eKapa, ngendenza umzekelo ke ngeKapa. Kodwa usiya eKapa nengqowombona, amathanga, iimbotyi, ndibala ntoni na? Ufumaniseka into yoba bekusenziwa exchange. Abantu abaseKapa bebengadingi ukuze batye isivuno bothenga kumaplasi wabelungu, bebethunyelelwa ngoobhulayi. Nabasekhayeni bebethunyelelwa izinto ezimnandi ezisezidolophini ngokuthi xa kugodukwa ngalo 10 days, aba bantwana xa bebeye ezihodeyini babuye nezinto ezimnandi kuzotyiwa ngabantu belali. Yayiyinkolo kantu leyo, yayiyindlela yakwantu yokukhonza leyo. Masibuyiseleni imontlalo. Siye ukucinga fana into yokokuba umdala uyakhonzwa. Akukho nto imbi ekukhonzeni, kuba mna ngokolwam uTolikonqingqo ukukhonza kukuvuselelana. Kukuvuselelana kubalulekile ukuya ecaweni, noba yicawe yakwantu, noba yicawe yobuKrestu, noba yicawe yobuMuslim. Mna ndizithanda zonke icawe ke, as long icawe ishumayela iindaba ezilungileyo, kum loo cawe ilungile. Noba ningamarasta, ukuba nidibene nisenza okulungileyo, mna ndinguhowo ndiyandithanda. Uba ningamabhahayi adibene ngokwenza izinto ezilungileyo, mna ndinguhowo ndiyandithanda. Ukuba ningamaKrestu adibene ngokwenza izinto ezilungileyo, mna ndinguhowo ndiyandithanda. Ukuba ningabantu be-African spirituality abadibene ngokwenza izinto ezilungileyo, mna ndinguhowo ndiyandithanda. Kodwa endithetha ngoku, masibuyeleni kwimontlalo. Masibuyeleni kwimontlalo yookhokho bethu. Sihoyahoyane, sitatamisane, sincedaneni. Singabi kwinkolo kantu sisebenzisa the dyakalashe mentality yento kokuba hlutha wena zilande izidenge. Silandele inkolo kantu ngedyakalashe mentality, whereby ndizawutyeba mna, ndityeba ngokuxelela abantu inyani. Xa ndibaxelela inyani abantu, why funeke befake iminikelo kum?
Kutheni le nto xa uyazi inyani uzawuthatha umnikelo uwunike lo mntu uxelele inyani? Xa usazi inyani khawugoduke uyokwenza okulungileyo kokwenu. NeBhayibhile ide itsho uthi ndandihambile zange ndivukutya, ndandisekuhlale zange nondivelela, ndandigula zange nondivelela. Bayabuza sasikubona phina ukuze singazenze ithi iBhayibhile. Oko ningazange nikwenze kwabanani kunye nabo, zange nikwenze kum. Loo nto ithetha ukuthi ke ngoku nakwiBhayibhile nakakade ukuze ube wenze okulungileyo, yenza okulungileyo kubantu aphila kunye nabo. Yilaa nto loYesu athi ukuba ufuna ukubona ubukumkani bamazulu, ukuba ufuna ukububona ubukumkani bamazulu, thengisa konkonako wabela amahlwempu. That's why bengamfuni ke uYesu even nakwinkolo kaNtu kuba ababeli mahlwempu koko batya amahlwempu. Bonke abantu abangaqhekezelaniyo namahlwempu, abawatyayo amahlwempu, abatyeba ngawo amahlwempu, abanaze bayithanda iBhayibhile, abanaze bamthanda uYesu kuba uYesu bakhomba kule nto bangayifuniyo. Mthule. Ndithe mna andinaxesha loba inkolo yeyiphi. Iinkolo zonke ukuba zithi zithunywe ngumdali, ndikholelwa into yokokuba zimele ukumanyana zilungise imontlalo. Singabi kwinkolo ngedyakalashe mentality. Uba ukwinkolo yeMuslim amahlwempu uyawakhathalela njengokuba esenza kakade amaMuslim, kuba kwiilokishi zethu ufike jikeleza ekhangela abantwana abahluphekayo. AmaMuslim ayajikeleza ezilokishini akhangela abantwana abahluphekayo, abapha ukutya, abapha imbahla. Yinto entle leyo, masincome, yinto entle leyo. Nenkolo kaNtu mayenze loo nto, ijikeleze ikhangela abantu abahluphekayo ibancede. Kungayogalela imali ecaweni, kungayogalela imali kwiprojekthi yomntu kube sithi yena iBhayibhile mayigoduke, kodwa abe efundisa ii-tourists kwakule nto yakhe athi yenkolo kaNtu ufundisa abelungu bamnika imali. The dyakalashe mentality is killing us all. The dyakalashe mentality is destroying us all. And by the time susothuka kwabe sekulate. Into lebangela inkolo zilwe ukuba nonke bantu abakwinkolo nithunywe ngumdali. Ngophi lo mdali bethe akayifune enye inkolo? Mandiyeke lena because sezivakale. Ngophi lo mdali uthe akayifuni inkolo ethile kuba umdala akanankolo. Qha yingqiqo kuqonda kuthi ndikholelwe kumdali ngokwenkolo yobuKristu, ndiyazenzela loo nto. Ndikholelwe kumdali ngokwenkolo kaNtu, ndiyazenzela loo nto. Ndikholelwe kumdali ngokoburasta, ndiyazenzela loo nto. Ndikholelwe kumdali ngokobuBahayi, ndiyazenzela. Ndikholelwe kumdali ngokobuMuslim, ndiyazenzela. Akukho mdali othe mna ndingumdali andiwafuna amaMuslim, mna ndingumdali andibafuna abantu benkolo kaNtu. There's nothing like that. The dyakalashe mentality iyasebenza. Idyakalashe mentality iyasebenza. Nangoku ke baba popular bathandwe aba bantu. Baba popular bathandwe, balandelwe inkitha yabantu kodwa babe beyisemngadini. Balandelwa inkitha yabantu kodwa laa nkithi balandelayo iyezingqongeni kuba okhokho bethu bebengalandeli mntu, bebelandela inyani. Xa ulandela inyani ujonga ummelwane kushota ngantoni, unceda ummelwane. Xa ulandela inyani uthanda ifemeli yakho ngaphezu kokuthanda uphasto secaweni. Abantu bathi iimfundo ziyageza, kodwa xa kugeza uphasto ecaweni athi udade benomsindo namhlanje hayi bevatile. Loo phasto zamnyamzikwe bayinkwenkwe. Ecaweni ugezela uphasta oyinkwenkwe. Ubhuti wako kwenu, utata wako kwenu omdala oyinkulu uthi uyageza engutata. Kodwa ecaweni ugezelwa yinkwenkwe.
ebebhathinja namhlanje inkwangu ibhathinja anawuze ngithande mna ingase namhlanje afani benginyamalale ngingasephinde ngibone uba ndifune bantu bezongabalami ndifune bantu bezongabalami okhokho babengabaprofeti babeyibona le nto siyiphilayo namhlanje le nto siyiphilayo babeyibona uba kuseza abantu abaza kukhokela abantu ngedyakalashe mentality